Esta es la leyenda del Silbón. Un fantasma que recorre los llanos y los caminos de Venezuela, silbando en la noche. Quienes lo han escuchado cuentan que el silbido puede engañarte, si lo oyes cerca, está lejos y estás a salvo. Pero si lo oyes lejano, débil, como si viniera del horizonte, entonces el silbón está a tu espalda. Y ya es tarde para correr. El silbón lleva un saco con los huesos de su propio padre. Dicen que mató a su padre por venganza, que lo descuartizó y que desde entonces vaga sin descanso, maldito, silbando esa melodía que hiela la sangre. Los perros aúllan cuando lo sienten. El viento se calla. Y en los ranchos, la gente cierra las puertas y no sale hasta el amanecer. Esta es la historia de un hombre que escuchó el silbido una noche en el llano y de todo lo que vino después. Porque el silbón no perdona. No olvida. Y una vez que te ha elegido, su silbido te seguirá hasta que no quede nadie que pueda contarlo. En los llanos de Venezuela, cuando el sol se esconde, el horizonte se vuelve una línea infinita entre la tierra y el cielo. No hay montañas que corten la vista. Solo pasto, ganado dormido y un silencio que no es del todo silencio. Porque de noche, a veces, se oye un silbido. Los llaneros saben qué hacer cuando lo escuchan. No salir. No encender otra vela. No pronunciar su nombre en voz alta. Se quedan quietos, con la respiración contenida, hasta que el silbido se aleja. O hasta que se acerca. Porque si se acerca, ya no hay nada que hacer. Ramón era un muchacho de 19 años que no creía en fantasmas. Había crecido escuchando la leyenda del Silbón, pero para él era un cuento para asustar a los niños. Esa noche tenía que llevar un recado a un rancho a 3 horas de camino. Su padre le dijo que no saliera. Que esperara al amanecer. Ramón montó el caballo y partió. El camino era una senda desgastada entre la sabana. No había árboles. Solo estrellas y una luna fina que apenas alumbraba. Ramón cabalgaba tranquilo cuando, de repente, lo oyó. Un silbido. Largo, melódico, triste. Venía de muy lejos, como si alguien silbara desde el otro lado del mundo. Ramón se detuvo. Había oído decir que si el silbido suena lejano, el silbón está cerca. Se volvió. No vio nada. Solo la hierba moviéndose con el viento. Respiró hondo y siguió. El silbido no cesó. Lo acompañaba. A veces parecía estar a la derecha. Luego a la izquierda. Luego detrás. El caballo empezó a inquietarse. Resoplaba, sacudía la cabeza, no quería avanzar. Ramón le habló con calma y lo espoleó. El animal dio unos pasos y se plantó de nuevo. Y entonces el silbido cambió. Ya no venía de lejos. Sonaba cerca. Muy cerca. Como si quien silbaba estuviera justo al lado del caballo. Ramón bajó del caballo. Sus manos temblaban. Encendió una tea que llevaba en la montura y alzó la luz. Nada. Solo la hierba, el camino, el cielo. El silbido se había callado. Pensó que había sido el viento. Que su cabeza le estaba jugando una mala pasada. Montó de nuevo y siguió. No había recorrido 100 metros cuando el silbido volvió. Esta vez no era melódico. Era agudo. Cercano. Y venía from above. Ramón alzó la vista. Sobre él, en lo alto de un poste que no había visto antes, había una figura. Era alta, demacrada, con las piernas colgando. Llevaba un sombrero de ala ancha y sobre el hombro, un saco. El saco se movía. Como si lo que hubiera dentro no estuviera muerto. Ramón no gritó. No pudo. El silbón bajó del poste sin hacer ruido. Y empezó a caminar hacia él. El caballo salió disparado. Ramón se quedó solo en el camino, con la tea en la mano. El silbón avanzaba sin prisa. No corría. No necesitaba hacerlo. Ramón echó a correr. Corrió como nunca había corrido. El silbido sonaba a su espalda. Luego a su lado. Luego delante. Era imposible. No había nadie delante de él.
Y sin embargo el silbido estaba ahí. Ramón tropezó y cayó. Cuando se levantó, ya no oía el silbido. Oía su propio corazón. Y algo más. Un roce. Como de huesos chocando entre sí. Se volvió. El silbón estaba a 1 metro de distancia. Le tendía el saco. No dijo nada. Solo silbó. Una nota larga, que se clavó en los oídos de Ramón como un cuchillo. Lo encontraron al amanecer, tirado en el camino, vivo pero sin habla. No volvió a pronunciar una palabra en meses. Cuando por fin pudo contar lo que había visto, nadie le creyó del todo. Pero desde esa noche, en el rancho de Ramón, cuando el viento silba entre las puertas, todos se quedan en silencio. Por si acaso. Dicen que el silbón sigue ahí. Que recorre los llanos sin descanso, buscando algo que nunca encontrará. Que si alguna noche oyes un silbido lejano, cierres la puerta y no mires atrás. Porque si el silbido está lejos, él está cerca. Y si está cerca, ya no hay puerta que te proteja. Años después, Ramón envejeció. Recuperó la voz, pero no la tranquilidad. En las noches de invierno, cuando los muchachos se reunían en el rancho para escapar del frío, él era quien terminaba hablando. No se jactaba de su encuentro. Lo contaba en voz baja, mirando siempre hacia la puerta, como temiendo que el silbido interrumpiera su relato en cualquier momento. Los jóvenes reían al principio. Decían que todo era superstición. Que el silbón era una sombra inventada para que no se emborracharan en los caminos. Pero a medida que Ramón describía el silbido, la forma en que parecía moverse de un lado a otro, el frío en la nuca cuando sintió el saco a pocos pasos de distancia, las risas se iban apagando. Al final, solo se escuchaba el fuego y, muy lejos, el viento colándose entre las tablas del rancho. Una noche de fiesta en el pueblo cercano, 3 muchachos volvieron tarde al rancho. Habían bebido más de la cuenta y, envalentonados, empezaron a silbar imitando la melodía que Ramón describía. «Mira, ahí viene tu silbón», bromeaban entre ellos. El más atrevido, Julián, levantó una botella hacia el cielo oscuro y gritó que él no le tenía miedo a ningún fantasma. El aire cambió. El viento se detuvo de golpe, como si alguien hubiera apagado un ventilador gigantesco. Los muchachos lo notaron, pero siguieron andando. Entonces, entre sus propios silbidos torpes y desacompasados, se coló otro. Perfecto. Largo. Con una escala clara, como si alguien estuviera marcando cada nota con cuidado. No sabían de dónde venía. Sonaba lejos. Muy lejos. Al principio rieron, pensando que uno de ellos había aprendido mejor la melodía. Pero ninguno tenía la boca abierta. El silbido continuó, recorriendo el llano, acercándose sin acercarse. Julián tragó saliva. «Es el viento», dijo. Nadie le respondió. Los 3 se detuvieron. El silbido seguía, como si ya no necesitara aire humano para existir. De pronto, los perros del rancho empezaron a aullar a lo lejos. No ladraban. Aullaban. Los 3 se miraron. Recordaron las palabras de Ramón: si lo oyes cerquita, está lejos. Pero si lo oyes lejano, prepárate. El silbido sonaba ahora como si viniera desde el horizonte. Y, al mismo tiempo, como si estuviera justo detrás de ellos. No vieron una figura clara. Vieron la hierba abrirse, como si algo pesado caminara sin mostrar su forma. Escucharon el sonido de algo arrastrándose, un saco que raspaba contra la tierra, golpeando piedras y raíces. Un olor agrio, mezcla de tierra mojada y hueso viejo, le subió por la garganta. Uno de los muchachos echó a correr. Los otros 2 lo siguieron sin pensarlo. Julián era el que menos aguantaba corriendo. Se fue quedando atrás. Escuchaba las pisadas de sus amigos alejándose, sus propios jadeos, y por encima de todo, el silbido. Siempre el silbido. Notó que, de pronto, ya no oía a los otros. Solo el silbido y el saco arrastrándose. Se detuvo, sin aire, y miró a su alrededor. Había niebla sobre el llano. No debería haber niebla en esa época del año.
Entre la niebla, una sombra se alzó. Alta. Delgada. Con el sombrero ladeado y el saco al hombro. Julián quiso hablar, pero la voz se le quebró. La figura no se acercó corriendo. Avanzó despacio, como si tuviera todo el tiempo del mundo. El silbido dejó de sonar. El silencio fue peor. Porque en el silencio, Julián pudo oír como algo se movía dentro del saco. Como si los huesos quisieran salir. Al amanecer, encontraron a dos de los muchachos dormidos junto a la cerca del rancho. No recordaban cómo habían llegado hasta allí. A Julián tardaron 2 días en encontrarlo. Estaba en medio del llano, boca arriba, mirando al cielo, con los ojos muy abiertos. No tenía heridas. No le faltaba ningún hueso. Pero su rostro congelado era el de alguien que había visto algo que ningún ser humano debería ver. En el velorio, nadie habló del Silbón en voz alta. Pero todos lo pensaron. Ramón se sentó en una esquina, con el sombrero en las manos, sin mirar el ataúd. Los jóvenes, pálidos, ya no imitaban silbidos. El silencio pesaba más que el calor. Afuera, los perros no emitían un solo sonido. Como si supieran que el visitante aún rondaba por allí. Esa noche, el viento sopló fuerte. Las paredes crujieron. Ramón se levantó, caminó hasta la puerta del rancho y la aseguró con una tranca extra. Miró a su nieto, que lo observaba con ojos enormes desde la cama. «Abuelo, ¿vendrá otra vez?», preguntó el niño. Ramón respiró hondo. Mientras haya quien no crea en él, sí. Mientras haya quien se ría del silbido, nunca se irá. El tiempo pasó. La historia de Julián se sumó a las de tantos otros nombres que nadie quería repetir. En las reuniones alrededor del fuego, las madres abrazaban a sus hijos cuando alguien mencionaba el silbido. Los padres miraban al horizonte con gesto serio. Porque en los llanos, el peligro no siempre hace ruido de cascos ni de disparos. A veces solo es un silbido que se cuela entre los pastos. Una noche, un forastero que no conocía la leyenda decidió cruzar aquellos campos para ahorrar camino. Era un hombre de ciudad, acostumbrado al ruido de los autos y no al silencio absoluto del llano. Cuando el viento se calmó y el cielo quedó claro, se sintió afortunado. ¡Qué tranquilidad!, pensó. Y entonces, sin saberlo, silbó una melodía cualquiera para acompañar sus pasos. El sonido se cortó en seco. No porque él dejara de silbar, sino porque algo, muy lejos, contestó. Una secuencia de notas perfecta, limpia, que recorrió la noche como una serpiente invisible. El forastero sonrió, pensando que era otro viajero respondiendo a su canto. «Buenas noches», gritó al aire. Nadie respondió con palabras. Solo el silbido volvió, esta vez un poco más largo. Un poco más triste. Un poco más cercano. Los que conocen la leyenda dicen que en esa parte del llano, algunas noches se ve una sombra caminar sin dejar huellas, con un saco al hombro y la cabeza inclinada hacia un lado, como escuchando algo que los demás no pueden oír. Nadie se acerca para comprobarlo. Nadie quiere saber si el silbido está lejos o cerca. Aprendieron que da igual, si lo escuchas, ya estás en su lista. Esta es la leyenda del Silbón. No la olvides. Y cuando estés solo en la noche, y oigas un silbido en la distancia, recuerda lo que aprendieron Ramón, Julián y el forastero. No salgas. No contestes. No intentes silbar de vuelta. Cierra la puerta, apaga la luz y espera en silencio. Porque si el Silbón cree que no lo escuchaste, puede que pase de largo. Pero si nota que lo desafías, levantará su saco, contará tus huesos, y vendrá a buscar los que le faltan.